Merhaba değerli izleyiciler. Bugün evrenin bir simülasyon olup olmadığı ile ilgili argümanların kapsamlı felsefi ve bilimsel tartışmasını yapacağız. Tartışmamıza evrim teorisi ve simülasyon evren hipotezi arasındaki bağlantılar üzerinden başlayalım. İlk bölümde evrim teorisi özelinde evrenin bir simülasyon olup olmadığı konusunu değerlendirecek, aynı zamanda evrimin mekanizmaları ve bu mekanizmaların simülasyon hipotezi ile bağdaşıp bağdaşmadığı konusunu inceleyeceğiz. Evrenin ilkeleri ile simülasyon hipotezi arasındaki ilgi çekici etkileşim, evrenimizin bir simülasyon olma olasılığı hakkında yeni açıklamalar veya teoriler üretmek için verimli bir zemin sunuyor. İlk olarak evrim ve simülasyon teorisinin temel yönlerini kavramak önemlidir. Charles Darwin'in sürdüğü şekliyle evren, doğal seçilim, genetik çeşitlilik ve genetik sürüklenme tarafından yönlendirilir. Bu süreçler zaman içerisinde türlerin adaptasyonuna ve çeşitlenmesine yol açmaktadır. Dikdörtgen gibi isimler tarafından popüler hale getirilen simülasyon hipotezi, gerçekliğimizin ileri uygarlıklar tarafından yaratılmış yapay bir simülasyon olabileceğini öne sürüyor. Evrim teorisi yalnızca deterministik eserlerinde işlemez. Aynı zamanda rastgele mekanizmalara da dayanmaktadır. Doğal seçilimlerle evrim, bir popülasyon içindeki genetik korelasyonların farklı genel başarılara yol açabileceği bir süreçtir. Bu genetik varyasyonlar doğası gereği rastgele süreçler olan mutasyonlar yoluyla ortaya çıkabilir. Bununla birlikte seçim sürecinin kendisi doğa kanunlarına tabi olması anlamında deterministik olarak görülebilir. Örneğin çevrelerine daha iyi uyum sağlayan özelliklere sahip organizmaların hayatta kalma ve üreme olasılıkları daha yüksektir. Öncelikle terimlerimizi tanımlayalım. Doğal bağlamda determinizm, ahlaki tercihler de dahil olmak üzere tüm olayların tamamen önceden var olan nedenler tarafından belirlendiğini ima eder. Bu, evrenin bir andaki durumu göz önüne alındığında, evrenin gelecekteki herhangi bir zamandaki durumunun fizik yasalarına göre mutlak kesinlikle tahmin edilebileceği fikridir. Rastgelelik ise kesin olarak tahmin edilemeyen, fark edilebilir bir düzen göstermeyen olayların gerçekleşmesini ifade eder. Evrimsel biyolojide rastlantısallık, genellikle bir organizmanın genomunu DNA dizisindeki değişiklikler olan mutasyonlarla ilişkilendirir. Evrim teorisi, dünya üzerindeki yaşam çeşitliliğinin mutasyon, genetik sürüklenme ve doğal seçilim gibi süreçlerle ortaya çıktığını öne sürüyor. Determinizm ile rastgelelik arasındaki etkileşimin kaçınılmaz hale geldiği yer burasıdır. Mutasyonlar, organizmaların genetik materyalinde meydana gelen rastgele değişikliklerdir. DNA replikasyonundaki hatalar, belirli kimyasallara maruz kalma veya radyasyon gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Mutasyonların rastgeleliği bir popülasyonun gen havuzuna değişkenlik katar. Doğal seleksiyon ise belirli özelliklere sahip organizmaların üreme başarısına bağlı olarak bir popülasyonda belirli özelliklerin az ya da çok yaygın hale gelmesi sürecidir. Doğal seçilim deterministiktir. Gen varyasyonuna öngörülebilir bir şekilde etki eder. Çevrelerine daha iyi adapte olan organizmaların avantajlı özelliklerini aktararak hayatta kalma ve çoğalma olasılıkları daha yüksektir. Determinizm ve rastlantısallık arasındaki etkileşim, evrenin yer çekimi ve elektromanyetizma gibi deterministik yasaları takip ederken, özellikle dünyadaki yaşam gibi karmaşık sistemlerde gözlemlediğimiz sonuçların rastgelelikten etkilendiğini ima eder. Kısıtlı bir ortamda oyunun kuralları deterministik bir çerçeve, zar atmakta rastgele bir olaya benzer. Rastgele mutasyonlar DNA replikasyonundaki hatalardan, çevresel faktörlerden veya genlerin nükleotit dizilerinde değişikliklere neden olan diğer etkilerden kaynaklanabilir. Mutasyonlar popülasyonlara genetik değişkenlik kazandıran evrimsel değişimin ham maddesidir. Rastgele mutasyonları karıştırılan bir kart destesi olarak düşünün. Her karıştırma ortaya çıkan sıraya ilişkin herhangi bir öngörü veya plan olmaksızın yeni bir kart düzenlemesi sunar. Doğal seçilim ise mutasyondan farklı olarak deterministik bir süreçtir. Mutasyonların getirdiği değişkenlik üzerinde çalışır ve genetik konfigürasyonları kendilerine özel çevrelerinde rekabet avantajı sağlayan organizmaların hayatta kalmasını ve üremesini destekler. Nesiller boyunca doğal seçilim, popülasyonların özelliklerinde önemli değişikliklere yol açarak
onları çevrelerine daha uyumlu hale getirebilir. Yalnızca belirli boyutlardaki parçacıkların geçmesine izin veren bir filtre hayal edin. Bu benzetmede filtre, çevresel baskıları, parçacıklar ise genetik varoluşları temsil etmektedir. Filtreleme işlemi deterministiktir. Yalnızca elekten geçebilen parçacıklar geçecek ve yayılacaktır. Mutasyonların rastgeleliğiyle doğal seçilimin deterministik süreci arasındaki etkileşim, evrim teorisinin merkezinde yer alır. Rastgele mutasyonlar değişkenliği ortaya koyarken, doğal seçilim, organizmaların çevrelerindeki uygunluğa dayalı olarak bu değişkenlik arasından seçim yapar. Biletlerin rastgele oluşturulduğu ancak kazanma kriterlerinin sabit olduğu bir piyango sistemi düşünün. Bu sistem hem biletlerin rastgele üretilmesinin hem de seçim kriterlerinin deterministik doğasının bir ürünüdür. Organizmaların zamanla çevrelerine daha fazla uyum sağlayacak şekilde evrimleştiğini tahmin edebilsek de ortaya çıkan ve seçilen belirli mutasyonlar tahmin edilememektedir. Doğal seçilimin deterministik doğası evrim için genel bir yön sağlar. Ancak mutasyonların rastgeleliği evrimin izleyebileceği birden fazla potansiyel yol olduğu anlamına gelir. Potansiyel sonuçların bu çokluğu belirli evrimsel geleceklerin tahmin edilmesinde belirsizlik ortaya çıkarmaktadır. Uzun dönemler boyunca doğal seçilimin deterministik yönü, yararlı özelliklerin popülasyonlarda daha yaygın olmasını sağlayarak evrimin geniş kalıplarına bir dereceye kadar güven sağlarken, mutasyonların rastgele unsuru nedeniyle geçsin gidişatı veya spesifik adaptasyonların ortaya çıkışını tahmin etmek bir zorluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu bilgiler ışığında materyalist bir evrende yaşarsak, temel bilişsel yeteneklerimizin hiçbirisine güvenemeyeceğimiz görüşü, evrimsel epistemolojiden kaynaklanan felsefi bir duruştur. Bilişsel yetilerimizin her zaman soyut gerçeğin arayışıyla uyumlu olmayabilecek belirli koşullar altında geliştiği doğru olsa da, bu onların güvenilirliğini mutlaka zayıflatmaz. Bilimsel teoriler geliştirmek ve test etmek de dahil olmak üzere etrafımızdaki dünyayı anlama ve manipüle etme yeteneğimiz, algılarımızın ve bilişsel süreçlerimizin yanılmaz olmasa da, evrenle anlamlı etkileşim ve evreni anlamak için yeterince sağlam olduklarını göstermektedir. İlk olarak materyalist bakış açısı, fiziksel maddenin tek temel gerçeklik olduğunu ve zihinsel fenomenler ve bilinç de dahil olmak üzere tüm fenomenlerin maddi etkileşimleri açısından açıklanabileceğini öne sürer. Bu bakış açısı, insan beyni ve onun bilişsel işlevleri de dahil olmak üzere evrenin işleyişini açıklamak için sıklıkla deterministik fizik yasalarına dayanır. Rastgelelik özellikle kuantum mekaniği yoluyla anlaşıldığı şekliyle atom altı düzeyde öngörülemezliği de beraberinde getirir. Bu ölçekteki olaylar katı materyalist determinizme meydan okuyarak deterministik öngörülebilirlik olmadan gerçekleşebilir. Bazı teoriler kuantum süreçlerinin beyin fonksiyonunda rol oynayabileceğini göstermektedir. Örneğin Roger Penrose ve Stuart Olaf'ın Horror teorisi, nöronlardaki mikrotübüllerin kuantum hesaplamalarının bilince katkıda bulunabileceğini söyler. Bu teori spekülatif olsa da, kuantum mekaniğinin doğasında bulunan rastgeleliğin bilişsel süreçleri etkileyebileceği bir yolu ileri sürmektedir. Trafik akışının trafik ışığı desenlerindeki rastgele değişikliklerden etkilendiği karmaşık bir yol ağı hayal edin. Bu rastgele davranışlara rağmen genel trafik sistemi güvenli bir şekilde çalışarak trafiği verimli bir şekilde hedeflerine yönlendirir. Bilişsel yetilerimiz kuantum rastlantısallığının var olduğu ancak mikroskobik gerçekliğimize hakim olmadığı bir dünyada gelişmiştir. Beyin eksik ve olasılığa dayalı bilgilere dayanarak bilgiyi işleme, tahminlerde bulunma, gelecek için plan yapma, kararlar vermek üzere gelişmiştir. Bir okçunun değişen rüzgar koşullarında bir hedefe ok attığını düşünün. Zamanla okçu rüzgarı hesaba katarak hedefini ayarlamayı öğrenir ve öğrenilen unsurlarla rağmen isabetliliği artar. Benzer bir şekilde bilişsel yetilerimiz çevremizle güvenilir bir anlayış ve etkileşim sağlayarak rastgelelikle baş etmeye uyum sağladı. Materyalizm, bilişsel yetenekleri karmaşık maddi sistemden ortaya çıkan özellikler olarak kabul ederek rastgeleliğe barındırabilir. Ortaya çıkan özellikler, bir sistemin bileşenleri arasındaki etkileşimlerden kaynaklanır ve bireysel bileşenlerin özelliklerinden doğrudan tahmin edilemez. Bu perspektif temelli rastgele bir evrende bile bilişim güvenilirliğine izin verir. Bireysel müzik enstrümanlarının koordinat çalışmasından ortaya çıkan bir senfoniyi düşünün. Her nota rastgele bir içerse de genel müzik tutarlı ve karşıdır. Bu bilgileri özümseyip simülasyon evren hipoteziyle arasında köprü koyacak olursak, simülasyon hipotezi evrenimizin yapay bir simülasyon olabileceğini iddia etmektedir. Böyle bir modelde hem rastgeleliğin hem de determinizmin programlanmış yapılara ihtiyacı olacaktır. Şimdi bu yapıların her birinin nasıl temsil edilebileceğini keşfedelim.
Hesaplama açısından rastgelelik, sözde rastgele sayı üreteçleri kullanılarak simüle edilebilir. Bu algoritmalar rastgele sayıların özelliklerine yaklaşan sayı dizileri üretir. Örneğin simüle edilmiş bir ekosistemdeki mutasyonlar, hangi organizmanın mutasyona uğradığını ve bu mutasyonun doğasına karar veren bir rastgele sayı üretici tarafından belirlenebilir. Bilgisayar simülasyonu içinde dijital bir ekosistem hayal edin. Bu sanal ortamdaki her organizmanın genetik kodu belirli aralıklarla bir rastgele sayı üreticiyle değiştirilebilmektedir. Bu değişiklikler doğada gözlemlenen mutasyonlara rastgeleliğini taklit edecektir. Mutasyon DNA dizisinden meydana gelen rastgele değişikliklerdir ve evrimsel süreçlerin temel taşlarından biridir. Bu rastgeleliğin simülasyon içinde nasıl modellenebileceğini düşünürsek, bilgisayar biliminde yaygın olarak kullanılan pseudo rastgele sayı üreticileri öne çıkar. Bu sayılar hangi genin nasıl bir mutasyona uğrayacağını belirler. Bu yaklaşım doğadaki mutasyon süreçlerinin taklit edilmesini sağlar. Doğal seçilime gelecek olursak, doğal seçilimin deterministik yönü, organizmaların simüle edilmiş ortamların içindeki uygunluğunu değerlendiren programlanmış kurallar aracılığıyla modellenebilir. Bu kurallar birçok ilerlemede optimal çözümler için algoritmik bir filtre seçimine benzer şekilde sahip oldukları özelliklere dayanarak hangi organizmaların hayatta kalacağını ve çoğalacağını belirleyecektir. Sanal organizmaların kaynaklar için rekabet ettiği bir simülasyon düşünün. Bir algoritma her organizmanın uygunluğunu, özelliklerini göre değerlendirir. Bunlar hız ve kamuflaj olabilir. Algoritma simüle edilmiş nesiller boyunca doğal seçilimin deterministik sürecini yansıtarak yalnızca çevreye en uygun özelliklere sahip olanların çoğalmasını sağlar. Doğal seçilim, organizmalar arasındaki genetik varyasyonların, bireylerin çevrelerine uyum sağlama ve üreme başarısı üzerindeki etkilerine dayanır. Simülasyonda her bir organizmanın hayatta kalma ve üreme şansını etkileyen özellikleri belirli kurallar veya algoritmalar kullanarak değerlendirilebilir. Simülasyon içindeki bir algoritma, her canlının çevresel koşullara ne kadar iyi uyum sağladığını, örneğin gıda bulma, yırtıcılardan kaçma yeteneği ve bunun gibi değerlendirir ve bu uyuma göre üreme şansı artar. Bu süreç zamanla uygun genetik özelliklerin popülasyonda artmasına yol açar. Bu da doğal seçilimin temel prensibidir. Bir simülasyonda evrim modellemenin yeri, rastgelelik ve determinizmi kusursuz entegrasyonda yapmaktadır. Bu entegrasyon zaman içinde karmaşık uygulanabilir davranışların ve türlerin ortaya çıkmasına olanak tanır. İyi tasarlanmış bir simülasyon, yalnızca önceden belirlenmiş sonuçları tekrarlamakla kalmayacak, aynı zamanda şans mutasyonlarının karşılıklı etkileşimi ve avantajlı özelliklerin sistematik seçimi tarafından yönlendirilerek dinamik olarak gelişecektir. Örneklemek gerekirse simülasyonu geniş, çok katmanlı bir satranç oyunu olarak düşünün. Hareketler bir dereceye kadar rastgele yapılır. Ancak oyunun kuralları bu hamlelerin sonuçlarını yönetir ve hangi parçaların tahtada kalacağını belirler. Zamanla oyun gelişir ve oyunun koşullarına üstün uyum sağlamaları nedeniyle belirli stratejiler baskın hale gelir. Simüle edilmiş bir evrende rastgelelik ve determinizmi sentezlerken gerçekliğin kendisinin neleri içerebileceğine dair deli soruyla karşı karşıyayız. Hayatımızdaki görünüşte rastgele olaylar ve fiziğin deterministik yasalarının tümü daha büyük hesaplanılır bir planın parçaları mı? Simülasyon hipotezi felsefi ve bilimsel bir tartışma konusu olmaya devam ederken, evrenin karmaşıklıklarını, evrenimizin doğasını ve anlayışımızın sınırlarını keşfetmek için ilgi çekici bir çerçeve görevi görüyor. Evrimin karmaşık süreçleriyle simülasyonun kapasitesi veya amacın ilişkilendirilmesi, kapsamlı bir bilimsel ve felsefi tartışmanın temelini oluşturur. Bu ilişkiyi anlamak için evrimin temel özelliklerini ve simülasyon hipotezinin varsayımlarını dikkate alarak adım adım bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Evrim genetik varyasyonlar, mutasyonlar, doğal seçilim, genetik sürüklenme ve türleşme gibi mekanizmalar aracılığıyla canlıların nasıl değiştiğini ve yeni türlerin nasıl ortaya çıktığını açıklar. Bu süreçler milyonlarca yıl boyunca canlıların çevreleriyle nasıl etkileşime girdiğini, uyum sağladığını ve çeşitlendiğini gösterir. Evrimin bu süreçleri olağanüstü bir karmaşıklık düzeyi sergiler ve yaşamın dünyadaki çeşitliliğini açıklar. Simülasyon hipotezi, bizim gerçekliğimizin aslında daha yüksek bir zeka tarafından yaratılmış ileri düzey bir bilgisayar simülasyonu olduğunu iddia etmektedir. Bu hipotez, simülasyonun kapasitesi, teknik yetenekleri ve sınırları ve amacı, simülasyonu yaratma nedenleri hakkında soruları beraberinde getirir. Evrenin karmaşıklığı, simülasyonun teknik kapasitesinin olağanüstü derecede yüksek olması gerektiğini ima eder. Milyarlarca yıllık evrimsel süreçleri ve geniş çeşitlilikteki canlıları gerçek zamanlı olarak modellemek, hesaplama gücü açısından muazzam bir kapasiteyi gerektirir.
Bu simülasyon detayları inanılmaz derecede hassas bir şekilde işleyebileceği ve büyük veri setlerini yönetebileceği anlamına gelir. Evrenin karmaşıklığı, simülasyon amacı üzerinde çeşitli spekülasyonlara yol açabilir. Örneğin simülasyon, yaşamın nasıl ortaya çıktığını ve evrildiğini anlamak için bir deney olabilir. Alternatif olarak daha yüksek bir zeka tarafından eğitim, araştırma veya eğlence amaçlı da yaratılmış olabilir. Evrimsel süreçlerin detaylı simülasyonu, yaratıcıların evrenin işleyişi hakkında derinlemesine bilgi edinmek istediklerini gösterebilir. Simülasyon içinde evrimin karmaşıklığını modellemek, simülasyon teorisinin yalnızca teknik kapasitesini değil, aynı zamanda ontolojik ve epistemolojik soruları da gündeme getirir. Eğer gerçekten bir simülasyon içinde yaşıyorsak, bu, evrimin sadece simüle edilmiş bir süreç olduğu anlamına mı gelir? Ya da simülasyon, evrimin temel prensiplerini kullanarak kendi içinde yeni ve görülmeyen karmaşıklıkları yaratabilir mi? Bu sorular simülasyon ve evrim arasındaki ilişkiyi derinlemesine incelemeyi gerektirir. Evrimin süreçleri simülasyonun sınırları ve amacı hakkında bize ipuçları verebilir. Örneğin simülasyon içinde gözlemlediğimiz rastgele mutasyonlar ve doğal seçilim mekanizmaları simülasyonun karmaşıklığını ve dinamizmini anlamak için bilinçli olarak tasarlanmış olabilir. Evrimsel biyoloji ve simülasyon hipotezini birleştirmek hem biyolojik süreçlerin temelini anlamamıza yardımcı olur, hem de bu süreçlerin bir simülasyon içinde nasıl modellenebileceğine dair fikirler sunar. Genetik sürüklenme, küçük popülasyonlarda rastgele olayların veya frekanslarını nasıl değiştirebileceğini açıklar. Bu süreç özellikle izole popülasyonlarda önemlidir ve belirli genlerin popülasyonda tesadüfen yaygınlaşmasına veya kaybolmasına yol açabilir. Simülasyonda popülasyon boyutu sınırlı tutularak ve gen frekanslarının her nesilde rastgele değişiklikler göstermesine izin verilerek genetik sürüklenme modellenebilir. Bu örneğin belirli bir genin taşıyıcılarının tesadüfen daha fazla veya daha az üremesiyle olabilir. Bu da zamanla genin frekansında önemli değişiklikler neden olur. Bu süreçlerin simülasyon hipotezine uyumu, evrimsel biyolojinin temel prensiplerinin bilgisayar simülasyonları aracılığıyla yeniden yönetebileceğini gösterir. Bu hem evrimsel süreçlerin daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunabilir, hem de simülasyon hipotezine dair varsayımların test edilmesine olanak tanır. Ancak bu simülasyonların gerçek dünyadaki karmaşıklığı tam olarak yansıtıp yansıtamayacağı, simüle edilen ortamın ve algoritmaların doğruluğuna ve karmaşıklığına bağlıdır. Simüle edilmiş bir evrende evrim ilkeleri algoritma aracılığıyla modellenebilir. Bu algoritmalar simüle edilen organizmaların dijital DNA'sına rastgele mutasyonlar ekleyerek genetik çeşitliliği simüle edebilir. Doğal seçilim yalnızca avantajlı özelliklere sahip organizmaların hayatta kaldığı ve çoğaldığı simülasyonda çevresel kısıtlamalar ve zorluklar yaratılarak modellenebilir. Bir simülasyondaki doğal seçilim algoritmaları birçok amaca hizmet edebilir. Belirli özelliklerin farklı çevresel baskılar altında nasıl geliştiğini araştırmak için kullanılabilirler ve yaşam formlarının uyarlanabilirliği ve dayanıklılığı hakkında fikir verebilirler. Bilim adamları değişkenleri ayarlayarak bu simülasyonları gelecekteki evrimsel eğilimleri tahmin etmek ve geçmiş evrimsel olayları anlamak için kullanılabilir. Ekosistemlerin ve hatta tüm evrenin ayrıntılı simülasyonları oluşturulabilirse, bu gerçeklikteki yerimiz hakkında felsefi düşüncelere yol açar. Bizler gözlemci miyiz, katılımcı mıyız, yoksa daha büyük bir simülasyonun yalnızca ürünleri miyiz? Evrimsel sabitleri ve yaşamın ortaya çıkışı için hassas bir şekilde ayarlanmış gibi görünen yasaları gözlemlersek, bunların simülasyonu oluşturan irade tarafından belirlenen parametreler olabileceği iddia edilebilir. Bu düşünceler bizi, evrimsel süreçlerle simülasyon hipotezinin büyüleyici kesişimini keşfetmeye, özellikle de evrimsel dinamiklerin simüle edilmiş bir evren çerçevesinde zaman ve mekana göre nasıl değişebileceğine odaklanmaya davet ediyor. Evrimsel süreçler yaşam formlarının çeşitlenmesine yol açmakta ve zamanla değişebilen ve farklı lokasyonlara göre değişiklik gösterebilen çevresel faktörlerden etkilenmektedir. Evrimsel süreçleri simülasyon hipoteziyle uzlaştırmak için zamanla değişebilen veya mekansal olarak değişebilen dinamik parametrelerle tasarlanmış, simüle edilmiş bir evreni düşünün. Bu tasarım simülasyonun gerçek dünyada evrimin meydana geldiği çeşitli koşulları takip etmesine olanak tanır. Örneğin bir simülasyonda iklim, coğrafya ve mevcut kaynaklar gibi çevresel parametreler zamanla değişecek veya simüle edilen dünyanın çeşitli yerlerinde farklı gösterecek şekilde programlanabilir. Bir simülasyon, yaşamın hızla çeşitlenmesini destekleyen sıcak, besin açısından zengin, sıvı denizlerinde olduğu Kambriya patlaması aşamasıyla başlayabilir.
Simüle edilen çağlar boyunca kıtalar sürüklenebilir, iklimler buzul çağlarından sıcak dönemlere geçebilir ve kitlesel yok oluşlar evrim saatini aralıklarla sıfırlayabilir. Simülasyondaki evrimsel algoritmalar bu değişen koşullara yanıt verecek şekilde tasarlanabilir ve doğal seçilim sürecinin farklı zaman ve konumlarda farklı özellikleri tercih etmesine olanak tanıyabilir. Simüle edilmiş bir buzul çağı sırasında kolon kırıklığı veya yağ katmanları gibi soğuğa karşı dayanıklılığı destekleyen özelliklere sahip organizmaların hayatta kalma oranı daha yüksek olacaktır. Tersine daha sıcak alanlarda ısıyı dalga veya suyu verimli bir şekilde yöneten özellikler tercih edilebilir. Simülasyon, popülasyonlar izole edildiğinde ve genetik olarak farklılaştığında yeni türlerin ortaya çıktığı türleşme ve türlerin çeşitli faktörler nedeniyle ortadan kaybolduğu yok oluş mekanizmalarını içerebilir. Simülasyondaki bir süper kıta parçalanabilir ve bu durum ayrı kare kütlelerinde izole ekosistemlere yol açabilir. Milyonlarca yıl boyunca simüle edilen bu izole popülasyonlar farklı türlere dönüşebilir. Benzer şekilde asteroid çarpması gibi felaket olayları kitlesel yok oluşumuna neden olacak şekilde programlanabilir ve sonrasında hayatta kalan türler mevcut ekolojik ortamlara yayılabilir. Simülasyonu yapanlar için gözlem ve arama araçlarını içerebilir. Böylece onların evrimsel sonuçları izlemelerini ve farklı senaryoları keşfetmek için parametrelerde ince aramalar yapmalarına olanak sağlanır. Eğer amaç akıllı yaşamın evrimini incelemekse, simülatörler karmaşık beyinlerin ve sosyal yapıların gelişimi için uygun koşullar yaratacak şekilde parametreleri ayarlayabilir ve bu özelliklerin bir türlü uyum yeteneğini ve hayatta kalmasını nasıl etkilediğini gözlemleyebilir. Dinamik olarak parametrelendirilmiş bir simülasyonun bu modeli, eğer evrenimiz simüle edilirse altta yatan kodun inanılmaz derecede karmaşık olduğunu gösterir. Böyle bir simüle edilmiş evrendeki sonuçlar hem programlanmış kuralların hem de sistemin ortaya çıkan özelliklerinin bir ürünü olacağından determinizm ve özgür irade hakkında felsefi sorularda gündeme getiriyor. Bazı türlerin diğerlerinden daha hızlı evrimleştiği bu asimetrik evrim, simüle edilmiş bir evren çerçevesini tartışma için verimli bir zemin sağlıyor. Öncelikle evrimin asimetrik yönleri derken neyi kastettiğimizi kavramak gerekiyor. Evrimsel süreçler tüm türler arasında aynı değildir. Çevresel baskılar, genetik çeşitlilik ve rastgele mutasyonlar gibi sayısız faktörden etkilenirler. Bu faktörler bazı türlerin nispeten kısa jeolojik dönemlerde önemli değişiklikler uğramasına, diğerlerinin ise nispeten değişmeden kalmasına neden olabilir. Bakterilerdeki antibiyotik direncinin hızlı evrimini, köpek balıklarının vücut planlarındaki milyonlarca yıl boyunca nispeten yavaş değişimlerini düşünün. Kısa nesil süreleri ve yüksek mutasyon oranlarıyla bakteriler, antibiyotiklerin uyguladığı seçici baskıya yanıt olarak hızlı bir şekilde gelişebilirler. Öte yandan köpek balıkları, milyonlarca yıldır ekolojik ortamlarına o kadar uyum sağladılar ki, önemli evrimsel değişikliklere daha az ihtiyaç duyuldu. Evrimsel oranlarda gözlemlenen asimetri, simülasyonun belirli özelliğe veya süreçlere diğerlerinden daha fazla işleme gücü tahsis etmesinden kaynaklanabilir mi? Evrimi simüle etmek için bir problemin genetik çeşitlilik, çevresel etkileşim veya seçilim baskılarına yönelik algoritmalar içermesi gerekir. Bu algoritmalar türlerin nasıl ve ne zaman evrimleştiğini belirleyecektir. İşlem gücü de dahil olmak üzere kaynaklar sınırlıdır. Belirli süreçlerin diğerlerine göre önceliklendirilmesi gerçekten de asimetrik sonuçlar oluşabilir. Örneğin karmaşık yaşam formlarının gelişimini keşfetmek için tasarlanan bir simülasyon, zengin biyolojik çeşitliliğe sahip bölgeler gibi bu süreçlerin meydana gelme olasılığının daha yüksek olduğu ortamlara daha fazla kaynak tahsis edebilir. Belirli evrimsel süreçlerin veya ekosistemlerin diğerlerinden daha hızlı veya karmaşık değişikliğe uğradığını gözlemlersek, spekülatif bir açıklama, bu alanlara daha fazla hesaplama kaynağı tahsis edilmesi olabilir. Mikroorganizmalarda veya yoğun seçici baskılara maruz kalan türlerde görülenler gibi hızlı evrimsel değişiklikler, simülasyonun karmaşık evrim senaryolarının sonuçlarını keşfetmek için dikkatini veya hesaplama kaynaklarına odakladığı alanlar olarak görülebilir. Birden fazla program çalıştıran bir bilgisayarı düşünün. Grafik ağırlıklı bu oyuna bir metin düzenleyiciden daha fazla işlem gücü ayrılırsa, oyun muhtemelen daha iyi performans gösterecek ve kullanıcı deneyimi açısından daha hızlı gelişecektir. Benzer şekilde simüle edilmiş bir evrende daha fazla işlem gücü tahsis edilen alanlar farklı performans gösterebilir ve bu da evrimsel asimetriye yol açabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler, sağlıcakla kalın.